Hello, awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ November pa 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi laˇ nyi, ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ ngaˇ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo cawˬ ve nawˬ k'oˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ hawˉ lo haˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˇ lehˬ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ nawˬ k'oˆ cehˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui leh, nawˬ k'oˆ cehˬ htaꞈ shaw ve neˇ jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ve awˬ cehˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ haˉ tuˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh zuhꞈ e ve ceˇ. Teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ bon maˇ lawˬ lawˬ-e hk'e te zuhꞈ e ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ gaˬ leh laˇ lonˉ teˇ hkeh la ve yoˬ. Laˇ lonˉ chi nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hawˉ chaw nyiˇ g'aˇ zuhꞈ a law, chaw chi nyiˇ g'aˇ hteꞈ ngaˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ chi k'oˆ ve ceˇ, Teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ ngaˬ maˇ chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ caˇ gaˇ k'o, ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ caˇ tehꞈ k'oˆ leh, laˇ chi kaꞈ, naˬ k'oˆ cehˬ shaw sheˍ neˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ g'aˇ chiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ te leh ngaˬ hui ma ve tawˇ hkawˇ cawˬ la ve, Caˇ caˇ-oˆ lo, sheˍ nyi k'o sheˍ nyi caˇ tehꞈ so k'oˆ ve, laˇ kawˆ ve pa taw, nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ, nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ awˬ, laˇ kehˉ k'aꞈ k'awꞈ haiˬ jaˇ lawˬ k'oˆ ve, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ peu kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ ca ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca cuˇ ve ca g'aˇ va ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ ca cuˇ leh yawˇ htaꞈ ca g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a pa taw chi awˬ ngaˬ ve k'oˆ leh, laˇ cheꞈ caˇ tcuh ve hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh le awˬ tawehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ceˇ. Nawˬ ve awˬ to k'oˆ ve mehˍ le, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ cuˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve ga laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ k'oˆ cehˬ shaw ve neˇ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga laˇ tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ga g'a ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw mawˇ ve g'a mawˬ ve leh, maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ kehˬ, g'euˆ ehˍ ba ehˍ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ uiˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ponˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve laꞈ caˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ yehˇ ve laˇ. Canˇ paˍ hpawˇ maˇ ve aꞈ kehˉ chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ peu laˇ ve laˇ k'oˆ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ heˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ kaꞈ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ga laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 7 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, Miˇzaˍpaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ hui hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ leh bon lawˬ te chehˇ ve htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca te luˬ e tuˬ awˬ pon awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh tuˉ taˇ leh bon lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te a laˇ le k'o, teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ a laˇ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ te shiˍ la ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve te leh, yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ kawˆ jaˇ leh hpaw e ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw k'oˆ ve chi awˬ, paˉ ceꞈ hk'a shuˍ awˬ moˍ lonˉ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ca bawˆ e ve Giˉdonˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ chaw 300 g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le k'o, shehˍ k'aw keu htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, 300 g'aˇ kaꞈ 100 g'aˇ teˇ moˍ te leh, G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh kuˬ a leh, teˇ pawˆ awˬ behˬ ha ma meuˆ leh teˇ pawˆ aˬ miˍ hkehˇ dawˆ hkoˇ a htaˇ aˬ miˍ mehˇ baˬ e te a htaˇ, Miˇdiˍanˍ chaw maꞈ yaˇ chiˉ ma ma ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ leh, chaw pehˬ daꞈ leh g'aˇ e ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui chaw pehˬ daꞈ ve caˇ paˍ hk'aˇ caˇ paˍ tiˇ pehˬ daꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha te leh chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍsaˍkiˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, Baˍbuˍlonˍ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ laˬ leh ca ho keu la ve, nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ, Heˍsaˍkiˆ heˍ hkawˇ taˇ na k'oˆ leh ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ leh Heˍsaˍkiˆ htaꞈ ga piˇ ve chaw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Suˇriˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ 35000 g'aˇ ve htaꞈ teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tuˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ peuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Suˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ geh lo naˬ beuˬ lonˉ gaˬ tcuh leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ-e ve tehꞈ k'oˆ ve, maꞈ poˍ ceh g'a k'oꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ ne, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh peu laˇ ve maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve naˬ beuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh hk'a peu-eˬ htaꞈ suh piˇ lawˬ leh, yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve chaw awˬ pon maꞈ bawˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e htaˇ yoˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caw hoˆ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, tawˆ-e kaꞈ maˇ gaˬ, awˬ caw hoˆ laˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te piˇ le. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, venˇ hk'aw chehˇ k'o meuꞈ suh ve aꞈ kehˉ, Suˇriˆ chaw hui taˍ hk'aw k'ai leh ca caˇ-e k'oˆ leh k'ai ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'ai ve hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw juˇ hkawˇ chaw, hkui sheh hkui piˍ ciˍ hkawˇ chaw, Suˇriˆ chaw hui hk'aˬ hk'e te kaˇ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga la tuˬ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ, iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ te leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ g'uiˇ laˬ ve, awˬ shehˉ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ chaw awˬ moˍ lonˉ g'uiˇ laˬ ve hk'e le, awˬ hkawˇ kaˇ ve pa taw, kawˆ jaˇ leh hpaw k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, chi hk'e ve awˬ hkawˇ naˍ paw hk'aw maꞈ moˍ lonˉ laˬ mehˍ hk'a biˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ kanˇ piˇ lawˬ tuˬ te paˍ a shu le k'o, G'uiˬsha, G'uiˬsha chi tiˉ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ chi hk'e te leh ga piˇ g'a ve k'oˆ ve yawˇ ve chaw a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ awˬ co-e htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw pawˆ leh ca bawˆ la tehꞈ te ve naˇ, Yoˇshaˍhpaˆ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi, Ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ hui awˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ bawˆ taˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw leh Eˇdonˍ chaw yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh bawˆ pehˍ daꞈ peuˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ ca g'awˆ ve ceh yoˬ. Shehˆ nyi hk'a dehꞈ g'a g'awˆ ve ceh, awˇ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha awˬ maꞈ bawˆ ve kanˉ kaꞈ ga laˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ ga laˇ g'a ve, nawˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ ga laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve. Ga laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh lonˉ hk'aˇ te ce la leh ga laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chi htaꞈ cuˇ leh le, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ laꞈ hk'aw yawˇ g'a pon ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ. Ngaˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ te maˇ g'a. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hoꞈ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh chiˇ ve, laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve, surrender te ve, ngaˬ hui laꞈ sheh chiˇ ve chi te maˇ g'a-o ve yoˬ le. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ mehˆ laˇ. Naˆ htaw mawˬ piˇ-a k'o, te maˇ g'a-o ve k'oˆ leh naˆ hpehˇ baˬ sheˍ leh laꞈ sheh chiˇ, laꞈ sheh chiˇ-a ve chaw k'o maˇ g'a bawˆ. Chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh chiˇ ve, hkui tcuhˉ teh ve, Te maˇ g'a-oˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve k'o hk'a biˇ yonˍ ve, te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve, chi ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma tu leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'o G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, k'o awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ kaꞈ shehˆ nyi hk'a gaˬ mawˇ g'awˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ e laˇ ponˬ e laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi ngaˬ hk'a ngaˬ te ve tehꞈ taˇ nawˉ, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ a mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yawˇ cheuˬ leh yawˇ ca puiˉ leh yawˇ kanˉ hk'a daꞈ leh chi teˇ pawˆ awˬ bon daꞈ leh g'a ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a biˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui laꞈ sheh leh htawˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e, yaꞈ nyi ve awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve awˬ co-e ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ dawˇ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maꞈ bawˆ kuiˬ hpawˇ lo chehˇ leh ga laˇ g'a ve yoˬ. Taˇ kaˍ te ve chaw k'o taˇ kaˍ te ve hpawˇ lo chehˇ leh ga laˇ g'a ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw k'o kaꞈ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ga laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ ga laˇ g'a ve te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve te leuˉ leh maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ nyiˇ ceuˬ kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te htawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kanˉ te ve hk'e le awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a naˆ laˇ sheˍ. Nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Awˬ veuˬ chi htaꞈ k'oˆ k'ai tuˬ k'o, a shu te tuˬ le. Bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ k'o, a shu te g'a le. Yeˍsuˆ ceh te g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ g'a taˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve, nawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e te leh a tuˬ yawˇ te ve, yawˇ htaꞈ chi k'awꞈ maˇ pehˬ dawˇ ve awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ, hpehꞈ la g'a ve Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ